Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali harta karun mainan. Widih, full color. Ada yang berwarna hijau, berwarna orange, berwarna kuning, dan berwarna blue teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ternyata terkena lumpur. Wow, sudah ada keranjang teman-teman. Let's go, kita kumpulkan semua ya, agar tahu ini kendaraan apa saja. Widih, apa ini teman-teman? Berlumpur sekali. Widih, unik sih. Wow, berwarna biru. Widih, ada yang kecil juga teman-teman. Wadidaw, sangat-sangat berlumpur ya. Ayo kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan ya teman-teman. Widih, kendaraan apa ini? Wadidaw, kotor sekali. Widih, keren-keren ya teman-teman. Wow, seperti karakter ini. Wadidaw, keren. Widih, berlumpur sekali ya. Wow, mobil-mobilan sepertinya. Widih, unik sekali nih. Kita kumpulkan ya. Wow, semuanya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Let's go. Kita bersihkan satu persatu ya teman-teman. Widih, apa ini? Wow, ini mobil tank baja. Wow, keren. Sudah bersih ya teman-teman. Dan yang selanjutnya, widih, apa ini teman-teman? Ayo kita bersihkan ya. Wow, lokomotif kereta api. Wow, keren sekali. Sudah bersih ya. Widih, apa ini teman-teman? Coba tebak. Wow, ini mobil Lightning McQueen. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman, berwarna kuning. Wow, ini mobil bus oleng teman-teman. Wadidaw, keren. Widih, apa ini? Kita bersihkan ya. Wadidaw, ada motor Vespa. Widih, keren. Dan yang selanjutnya, wow, apa ini teman-teman? Ayo kita bersihkan ya. Wow, ada Minion teman-teman. Widih, lucu sekali. Wow, lihat teman-teman, mobil apa ini? Ayo kita bersihkan ya. Wow, mobil Formula One. Wadidaw, keren sekali. Widih, berwarna hijau. Wow, apa kira-kira? Widih, mobil trailer box. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman, mobil apa ini? Wow, mobil truk sampah. Wadidaw, keren sekali. Widih, berwarna biru lagi teman-teman. Wow, mobil silinder.
Wadidaw, keren, keren, keren. Widih, apa ini? Wow, ada helikopter. Wadidaw, keren, keren, keren. Widih, apa ini teman-teman? Ayo kita bersihkan ya. Wow, ada Spider-Man. Wow, keren. Bisa terbang ya teman-teman. Widih, apa ini? Besar dan berlumpur. Wow, ada motor balap. Widih, widih, keren sekali ya. Sudah bersih. Wow, semuanya sudah kita bersihkan. Sampai jumpa di video selanjutnya.